Saludi a totus amigas e amigus de su Centru po is Servìtzius Culturalis UNLA de Aristanis. S'arregodu ca su prus de custas arrègulas ddas agatais me in sa LSC, Limba Sarda Comuna, e s'invitu chi si fatzu est a si ligi su paràgrafu cuatru puntu unu de sa LSC, est a nai su paràgrafu chi pertocat is critèrius ortogràficus orientadoris generalis. Oi eus a scoberri u'antra pariga de arreguleddas, cumentzendi de cumenti depeus scriri sa prepositzioni simpri de. Duncas, cunforma a su critèriu ca non depeus pigai in cunsideru in s'iscridura sa filera manna de acuntèssius, de fenòmenu de fenòmenus chi sutzedint candu chistionaus, nosu sa prepositzioni simpri de dda depeus scriri sèmpiri intrea. Si nosu pigaus custas fràsias, nosu naraus de unu piciocheddu chi assimbillat meda a su babbu o chi at pigau is pròpius interessus, is passionis de su babbu, naraus, hum, cussu est fill'e babbu. Si ascurtaus beni candu naraus fill'e babbu, osservai ca sa u de fillu deu no dd'apu pronuntziada, no dd'eus pronuntziada, Ma no eus pronuntziau nimancu sa d, su sonu d de sa prepositzioni simpri de. Duncas, nd'eus segau po apòcope sa u de fillu e nd'eus segau po afèresi sa d de sa prepositzioni de. Cumenti ddu depeus scriri una fràsia cumenti cussu est fill'e babbu? Ddu depeus scriri in lsc aici, cussu est fìgiu de babbu, mentras si dd'olleus scriri a manera chi cunfait de prus a is bariedadis de su cabegiossu de s'ìsula, ddu podeus scriri aici. Sa pròpia cosa, pigaus u'antra fràsia, Seu andau a cass'e mraxai. Domigu seu andau a cass'e mraxai. Cumenti dd'apu a depi scriri cass'e mraxai? Intendeis ca sa A de s'acabu de cassa no dd'apu pronuntziada, aici etotu cumenti no apu pronuntziau sa D de sa prepositzioni simpri de, però me in su scritu in lsc dd'apu a depi scriri aici. Cassa de margiane, mentras si dd'olleus scriri a tenori de is arrègulas campidanesas o fintzas a tenori de su repertòriu grafemàticu isperimentali ddu depeus scriri aici, Cassa de margiani. Duncas, po arresumiri, sa prepositzioni simpri de Calli si siat cosa acuntessat me in sa lìngua fueddada, me in sa cadea fonosintàtica, in su scritu dda depeus scriri sèmpiri intrea. Deu seu una pariga de filmaeddus impromitendi·sia ca ias ai imparau sa règula de s'acentu e immoi est arribada s'ora. Est una règula Simpri simpri, s'acentu ddu marcaus sempri cun su sinnu de gravi, e labai ca s'acentu gravi est custu, a diferèntzia invècias de s'acentu acutu chi est cust'atru, s'acentu si marcat sempri cun su sinnu de gravi candu candu arruit me in s'ùrtima vocali de su fueddu, est a nai me in is fueddus truncaus, cumenti a lodè, però, o s'incras, po nai all'indomani, s'incras. Custus fueddus chi funt acentaus me in s'ùrtima vocali o me in s'ùrtima sìllaba, candu mancai su fueddu acabat in cunsonanti cumenti s'incras, cussus bollint acentaus cun su sinnu de gravi. S'acentu in prus ddu depeus ponni me in is fueddus chi in italianu si narat ca funt sdrucciolus, est a nai acentaus. me in sa tertz'ùrtima sìllaba. Duncas, po imparai sa règula de s'acentu depeus imparai a contai is sìllabas grammaticalis. Si deo pigu unu fueddu cummente a cadira, no depu cumentzai a contai de sa primu, sa de duas e sa de tres, no, depu cumentzai de s'acabu e duncas ci tèngiu unu fueddu cummente a cadira, su ra de acabu chi est s'ùrtima sìllaba, su di chi est sa penùrtima sìllaba, su ca de su cumentzu de su fueddu chi est sa tertz'ùrtima sìllaba, e custu est su contu chi nosu depeus fai. Si deu essi pronuntziau cadira boliat s'acentu me in s'ùrtima sìllaba, in s'ùrtima a. Si deu essi pronuntziau cadira, là custa cadira boliat s'acentu me in sa tertz'ùrtima sìllaba, duncas in sa a de ca, ma sigumenti cussu est unu fueddu pranu, ita bollit nai pranu? Acentau me in sa penùrtima sìllaba no ddi depeus marcai acentu perunu. Fueddus cumenti a fentana, cadira, mesa, cucurumbeddu funt totu fueddus acentaus in sa penùrtima sìllaba contendi de s'acabu e duncas in su scritu no depeus marcai acentu perunu. Si naru ca, po nai sa beridadi, seus abetendi ancora chi po sa lìngua sadra nasciat unu paru de istitutu de normatzioni chi geiat contzillus ortogràficus, sa lei regionali bintidus previdiat un'organismu po agiudai a nosu sardus in su scri, ma ancora custu organismu no dd'ant fatu nasci, no dd'ant formau. Poita si naru custu e poita teneus abisòngiu chi si torrit a biri una cambarada de espertus? Poita ca teneus fueddus innui seus pagu segurus fadendi sa partzidura in sìllabas. Si bosatrus pigais unu fueddu cumenti a provìntzia, nosu naraus ca seus in provìntzia de Aristanis. Provìntzia, segundu is logus e segundu sa pronùntzia, podit essi o unu fueddu a tres sìllabas, e insaras naraus pro-vin-tzia, poita? Poita cussu ia de acabu est unu ditongu, unu ditongu chi tirat conca a susu, si narat ascendente, ia, ia, pro-vin-tzia, Ma segundu is logus, invècias, sa pronùntzia de provìntzia est a cuatru sìllabas, poita in logus meda nant pro vin tzi a. E poita a cuatru sìllabas? Poita cussu i a de acabu no est unu ditongu, ma est unu iatu, e su iatu arragodaus ca est su benni a pari de duas vocalis chi funt ambaduas duas vocalis prenas, chi tenint unu sonu forti e chi duncas formant duas sìllabas seberadas. Duncas, ananti de unu fueddu cumenti a provìntzia, si deu donu apricu a sa règula chi s'apu nau e ddu cunsideru unu trisìllabu cussu fueddu, ma deu acentu in provìntzia si cussu ia de acabu est unu ditongu non dd'ia depi marcai, poita est pro vin tzia e sigumenti vin est sa penùrtima sìllaba, acentu non dd'iat a depi bolli. Si però ddu cunsideraus cuadrisìllabu, e po custu chi srebit un'acòrdiu, callecunu espertu chi si nerat fueddus cumenti a provìntzia funt cuadrisìllabus o trisìllabus. Beh, si deu ddu cunsideru cuadrisìllabu invècias in provìntzia s'acentu ddu depu marcai, in cussa chi benit a essi non prus sa penùrtima sìllaba, ca non dd'iat a bolli, ma si furriat a essi sa tertzùrtima, e duncas pro, vin, acentau. Tzi a. Ma chini seu deu o chini est cali si siat atru tradusidori, espertu de lingua sarda, grammaticografu, chi narat chi provìntzia est a tres sìllabas o a cuatru? Ci 'olit innoi puru unu fatu de acòrdiu, duncas si depit arribbai a una proposta cunventzionali, bolit nai ca est s'arresurtau de un'acòrdiu, e ingunis pigaus siguresa seguresa po ponni s'acentu in fueddus cumenti a provìntzia. Ma deu si contzillu una trassa. Sa trassa est custa, ca impasa de contai is sìllabas in su ponni s'acentu, no a nosu si cumbenit a a cunsiderai is vocalis, depeus contai is vocalis de s'acabu de unu fueddu torrendi a segus e non prus is sìllabas. E insaras sa règula ite iat a podi essi? Ca s'acentu si marcat sèmpiri me in sa de tres vocalis contendi de s'acabu, est a nai in sa tertz'ùrtima vocali. Insaras, a nosu, si provìntzia est a tres sìllabas o a cuatru sìllabas non si nd'importat nudda, Abetaus chi callicunu po cunventzioni si nerat si est a tres sìllabas o a cuatru sìllabas, ma contaus is vocalis e nosu in unu fueddu cumenti a provìntzia s'acentu gravi ddu marcaus poita ca sa vocali acentada est sa tertz'ùrtima vocali, non sa tertz'ùrtima sìllaba, sa tertz'ùrtima vocali. S'apu nau ca s'acentu si marcat sèmpiri cun su sinnu de gravi chi est custu. Non si depeis spantai chi scridoris meda e fintzas studiosus de grammàtica, de lessicografia de su sadru invècias imperant impari a s'acentu gravi fintzas s'acentu acutu chi est custu. Unu de custus scridoris e studiosus est su grammaticògrafu e lessicògrafu amigu Màriu Puddu, innui professori Puddu po nai contzillat de marcai cun s'acentu gravi cussas vocalis acentadas chi funt abertas me in sa pronùntzia, mentras contzillat de imperai s'acentu acutu po marcai sa serrada, su gradu de serradura de is vocalis chi portant s'acentu. Duncas, si fatzu un'esempru, a tenori de sa limba sarda comuna, ma fintzas de su repertòriu grafemàticu sperimentali, ma fintzas de is arrègulas campidanesas, nosu unu fueddu cumenti a crèsia ddu podeus e ddu depeus scriri aici, Unu fueddu cumenti a règula ddu depeus acentai aici, unu fueddu cumenti a bòlidu ddu depeus scriri aici, bideis, cun s'acentu gravi. Professori Puddu invècias consillat de scriri crèsia, règula e bòlidu cun s'acentu acutu, aici, poita Po marcai sa serrada, est a nai su gradu de abertura serrau de custas vocalis. Duncas, agatais scridoris chi manigiant is acentus gravis e acutus unu pagheddeddu cumenti est me in sa règula de s'italianu. In italianu arregodaisì ca candu nosu naraus fueddus cumenti a perché, chi nosu in Sardigna pronuntziaus cun sa E aberta, poiché, giacché, chi nosu in Sardigna pronuntziaus sempri cun sa E aberta po una chistioni chi ddi nant metafonesi o metafonia, in italianu invecias bolit s'acentu acutu e ddus iaus a depi pronuntziai cumenti a vocalis serradas, est a nai perché, poiché, giacché, ma no eis a intendi mai a unu sardu chi at a tenni custa pronùntzia. Immoi provaus, si s'armais de lapis, de una pinna e de unu follu 'e paperi, provaus a iscriri custus fueddus chi deu si naru immoi, provai a ddus scriri e arragodendisindi ca s'acentu bolit marcau sempiri. Candu arruit me in s'ùrtima vocali, in s'ùrtima sìllaba. Candu arruit in sa tertzùrtima vocali, chi a bortas acuntessit di essi fintzas sa tertzùrtima sìllaba, no ddu depeus marcai me in is fueddus pranus, chi invècias funt acentaus me in sa penùrtima sìllaba, arragodendi·sia custas tres arreguleddas provai a iscrii custus fueddus. Mesa. Fèmina. Tzùcuru. Axedu. Iscola. Però. Iscolàsticu. Faeddare. Pòpulu. Turrone. Biblioteca. Informàtica. Cafè. Criadura. Òmine. Omineddu. Aposentu. Àtera. Comente. Paràula. Assimìgiat. Tocare. Caminende. Birgòngia. Gràtzias. Infriscare. Butzaca. Ùrtimu. Muntone. Arregodaisì ca podeis sèmpiri firmai su vìdeu e aici pigais prus tempus po iscriri. Insaras, custa filera de fueddus, fadeus unu arraxonamentu, pigaus su fueddu mesa, deu ddu pratzu in sillabas, est unu fueddu a duas sillabas, me sa, non naraus mesà, ma naraus mesa, sigumenti sa vocalli chi portat s'acentu est sa penurtima, non bollit acentu perunu. Fèmina, partzidura in sìllabas, fe mi na, est unu fueddu a tres sìllabas, no est acentau s'ùrtima sìllaba, no naraus feminà, no naraus femina, ma naraus fèmina, duncas sa sa sìllaba e sa vocali acentada innoi est sa tertzùrtima e ingui ddi depeus marcai s'acentu gravi. In tzùcuru sa pròpia cosa, tzu-cu-ru, non naraus tzucurù, poita si essis nau tzucurù bolliat s'acentu, non naraus su tzucuru, ma naraus tzùcuru, sigumenti sa vocali acentada est sa tertzùrtima, s'agatat in sa tertzùrtima sìllaba, bollit marcau cun s'acentu gravi. In axedu, si fadeus sa pratzidura in sìllabas, a-xe-du, bideus ca axedu est unu fueddu pranu, cun s'acentu in sa penùrtima vocali e duncas no ddu depeus marcai me in sa scridura. Su pròpiu in iscola, in però, invècias, sigumenti sa vocali acentada est s'ùrtima, ddui bollit s'acentu. Iscolàsticu, intendeis, no naraus iscolasticu, no naraus iscolasticu, sigumenti iscolàsticu est sa tertzùrtima vocali e sa tertzùrtima sìllaba, ddu depeus marcai cun s'acentu. Is atrus fueddus, s'arraxonada, s'arraxonamentu fadeiddu bosatrus. Faeddare, pòpulu, turrone, biblioteca, informàtica, cafè, criadura, e ddus bideis scritus innoi cun s'acentu giustu a tenori de is arreguleddas chi eus imparau. E insaras si torraus gràtzias po s'ai fatu cumpangia oi puru, fadei faina, fadei esercìtzius in domu cun sa règula de s'acentu e a si torrai a biri cun salludi.